Hai guys, ini aku beli Popit toppingnya. Aku beli satu, nanti aku mau beli lagi. Ya, agak berisik gitu. Ini Popitnya. Aku belinya di Lazada. Lazadanya murah-murah banget teman-teman. Harganya 25.000 dan ongkirnya cuma 5.000 doang, jadinya 30.000. Ini enakan banget, crunchy Popitnya. Jangan lupa dibeli ya guys. Ini di Lazada murah, harganya 25.000 dan ongkirnya 5.000 doang. Oke guys, nanti aku pengen buat itu home sale squishy dan home sale Popit. Bye, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.